Okay, so very good morning everyone. How are you all doing? कैसे हैं आप सब लोग? देखो 11 बजने आ रहे हैं. ऐसा लग रहा है कि मैं 7 बजे आपको कोई लेक्चर लेने के रहा हूँ. ऐसा मुझे फीलिंग आ रही है. मॉर्निंग में लेक्चर में मेरा भी ऐसी हाल होता था. एक्चुअली मैं मॉर्निंग के लेक्चर्स पहुंचता ही नहीं था वैसे भी. आई स्टडी फ्रॉम सेंट जेम्स कॉलेज. 8 o'clock lectures used to be a disaster, and whenever I used to reach, I used to be like this here, right? Okay, ठीक है. So I want you to make some noise first of all. Come on, can I have some noise? Wait. Who was that? Who was that? कौन था? अच्छा, बाजी. Okay, और कॉलेज तो आप ही का है. गुरु नानक खालसा साहब का कॉलेज है. Okay, yeah. ठीक है, तो वाहेगुरु की जय बहुत बहुत. ऑलराइट, ठीक है. तो सबसे पहली बात इंटर कॉलेज कॉम्पिटिशन यहाँ पे है एंड व्हिच इज अ कैटेगरी. अच्छा, फर्स्ट ऑफ ऑल पोस्टर मेकिंग के लिए कौन कौन है यहाँ पे? वो वाला पोस्टर मेकिंग. ऑलराइट, सो सर दे हैव टू गो टू classroom number 7, right? Okay, so first of all, your poster making competition is going to start at lecture hall number 7. So shall I ask them to proceed? No, after the introduction. After the introduction? Okay. So first of all, I will be introducing our jury. We have 4 eminent personalities present among with us. तो मैं उनको introduce करूँगा. उसके बाद में you can proceed for your respective competition. All right. First of all, my name is Irshad I Siddiqui, and it feels a great privilege to be here amongst all of you people. And आप तो जानते हैं कि हम रोड सेफ्टी की बात कर रहे हैं, इसलिए हमने ये इंटर कॉलेजिएट कंपटीशन जो है यहाँ पे ऑर्गेनाइज किया. ओके, काफी जाने पहचाने चेहरे यहाँ पर है. ये जो हमारे फोटोग्राफर भाई साहब हैं, इनसे मैं कुछ दिन पहले मिला था निकलोडियन के इवेंट में. Okay, and of course, so as you know, who's organizing this basically? United Way is an NGO who is basically playing a big role in this. So मैं चाहता हूँ कि जोरदार तालियां हो जाए United Way के लिए, in association with Castrol, because if you see, I mean, behind, I don't know whether you can see behind my T-shirt. Okay, yeah, so it says about road safety, and हमारा जो नारा है आप देख रहे होंगे यहाँ पे. What is written out here? Can someone read it? Two wheelers one life. That is because two wheelers पे life जो है बहुत important होती है, because we are losing I think approximately 20% of the lives we lose, okay, in accidents, and that happens due to the two-wheeler accident. So we have to really cautious about these things. Now moving on further, we have 4 eminent personalities, as I said. हमारे भारत में प्रथा है, हम ऑलवेज ये कहते हैं कि लेडीज फर्स्ट. सो वी हैव अ वंडरफुल लेडी अमंग्स विद अस, जिनका मैं पहले इंट्रोडक्शन आपसे करूंगा. ओके, हर नेम इज मिथिला कनकसबाई. जोरदार तालियां. This is most difficult and the prettiest name I have come across in this year, by the way. Okay, so she is being the assistant. She is the assistant professor in Mumbai campus. Center for Critical Media Praxis, School of Media and Cultural Studies. Her qualification, MPhil in Women's Studies, it's from Tata Institute of Social Sciences, right? MA in Media and Cultural Studies, PG Diploma in Broadcast Journalism, that is Asian College of Journalism, BA English from Women's Christian College, University of Madras. Okay, ऊपर से गया थोड़ा. Yeah, obviously she is very, very much educated and affiliated out here, and she deserves to be here. All right, and then now moving on to the introduction, we have Mr. Ramesh More with us. Ramesh sir, if you can show your face to people. Okay. There are many people who might not be knowing Ramesh sir by face, पर उनके नाम से आप जानते होंगे. He is an eminent writer and director. Okay, हाल ही में उनकी जो फिल्म है चैंपियंस, which was a Marathi film, it actually won a national award. So जोरदार तालियां. By the way, apart from this national film, there are more than 50 awards which he has won in his lifetime for different films. I have a little introduction about him. 10 years conducting drama workshop for his own institution Chintan, also taking lectures for several institutions and colleges. He has his own banner by the name of Chandra Prabha Entertainment, and you know what, it's a huge list. So I think when we have a huge list, it signifies that the person has done so much work, and I mean his presence here is an appreciating thing, and हमारे लिए बड़ी बात है सर आप यहाँ पर हमारे साथ में. Now moving on to the third person, we have Arun
Arjun Pawar sir. यहाँ पे उनकी एज भी दी हुई है लेकिन मैं एज नहीं बताऊंगा, सीक्रेट। एड्रेस भी दिया हुआ है लेकिन एड्रेस भी नहीं बताऊंगा। ओके, एजुकेशन क्वालिफिकेशन बीकॉम, एलएलबी, एमबीए इन ह्यूमन रिसोर्सेज। वाओ, अमेजिंग सर। Okay, and he's been employed in BST since 1987. That's pretty nice. Okay, so he works as an accident officer. Correct, sir? Then he's conducted inquiries against miscreant defaulting drivers, has experience in investigating fatal accident cases. He delivers lectures on safe and defensive driving to BST appointed drivers. Then an active promoter in workshops and seminars imparting safe driving skills. Wow, amazing. तो सर यहाँ पर मतलब काफी भूमिका यहाँ पे निभाते हैं एंड बीइंग एन एक्सीलेंट ऑफिसर आई थिंक काफी लोगों से आपका ऐसे मिलना जुलना होता होगा यू नो जो इस पूरे फील्ड से है एंड आई थिंक टू बी एसोसिएटेड विद दिस काइंड ऑफ कैंपेन जहाँ पर हम टू व्हीलर की सेफ्टी की बात कर रहे हैं तो ये आप बहुत ही बड़ा इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर रहे हैं एक्चुअली स्पीकिंग. नाउ मूविंग ऑन टू द फोर्थ पर्सन हु इज प्रेजेंट अमंग अस इज मिस्टर योगेश अंबे. Okay, Mr. Yogesh Ambe is an alumnus of Federation International Automobile Foundation Road Safety Scholarship Program completed in 2010 at London. Okay, he is a road safety expert and has over 15 years of experience. Kya baat hai? Then presently works with Bloomberg Philanthropists Initiative for Global Road Safety as enforcement assistant and consulting nodal officer for Mumbai Traffic Police on road safety issues. Then he is also a certified trainer on road safety and conducted numerous trainings on road safety for drivers, transport workers and automobile industry people. Wow, amazing. देखिए जितना भी मैंने कुछ रीड किया मैं जानता हूँ कि 50% बातें तो मतलब सर्कल पर से निकल गई होंगी. That is why because these all are highly educated and qualified people and हम normally इतनी degrees अपनी life में करते भी नहीं है या फिर we don't come across so many people who have done these kind of degrees. So ideally speaking, you know what, in this intercollegiate competition which is happening here, okay, for short film making, we have the eminent personalities who actually going to be judging and yes, I want to congratulate the 8 colleges who have made it for the finals out here. Good job. Okay, so Ajay ji, can I now ask the people for poster film making? Okay, so poster competition, दुखद के साथ आपको कहना पड़ेगा कि आपको जाना पड़ेगा. सीट एम्प्टी हो जाएंगी. हाँ, प्लीज कॉलेज के बाहर मत जाइएगा, लेक्चर हॉल नंबर 7 में जाइएगा. So what we're gonna do basically is that हम यहाँ पर स्क्रीन करेंगे जो भी फिल्म्स आपने दी है, ठीक है, फिर उसके बाद में जो होने वाला मैं आपको बताऊंगा. So first of all so Faisal bhai, we have Shubham Kaloke's film. Okay, I also want you to clap for Faisal bhai who's operating over there. Okay, your film. हाँ, और अच्छे से ताली बजाना बिकॉज क्या है कि अगर उन्होंने अक्षय कुमार की तरह वहां से एडिट कर दिया आपकी फिल्म तो फिर आपने जो कंटेंट दिया वो फिर प्रॉब्लम में पड़ जाएगा, समझ रहे हो ना इसलिए. ओके, सो नाउ शुभम कालोके, एसके सोमैया कॉलेज विद्या विहार. So let's watch the film. So the judges again, it's Shubham Kaloke, SK Somaiya College, Vidya Vihar.